Kannski langar hann bara að fá knús.
Ég skal hefði gefni knús, allt í lagi. Ég sá líka rosalega notalegt. Já, en næst ætlum við samt að hræða ykkur með grílu. Þið ekki alveg tilbúin í það? Þau þurfum við ekkert að vera allt og hrædd af því að gríla, hún er svona pínu kjánakelling. Það þarf ekkert að vera svo hrædd af hana, bara svona pínu hræddur. Það sem þessi skemmtilegt. Heyrðu, eigum við kannski að fara að sjá hvað hún gríla að gera núna? Ég held hún sé að fá gest. Hún að fara að kveika undir botninu sínum. Hún að vonast eftir því að það komi ykkur gómsætur indjáni í heimsókn. Gómsætur, mjög sætur indjáni. En ég ætla þetta vona um borðan ekkert. Það alveg bannað að elska matinn sinn. Alveg bannað. Mamma má bara segja halló, elsku indjáni, verðu hjá mér eða má ekki borðan, krakkar. Þið verðið að vita það. Já. Ég vissum að þið vitið að þið eru svo sniðið, krakkar. Ég veit allavega hana alveg. Ég borða aldrei indjána. Nei, og ekki vinur mín heldur. Ég gleymd að fara í jólaklippinguna og núna bara er hárið svona, þetta er svona slæmur hárdagur. Pappa klippa það. Já. Í skóginum er þarna björn. Jaha. Ég ætli þá að leggja á stað. Gríla! Ég held kannski að það er björn heima. Nei, þið er gríla! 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 Gríla, nú segir ég. Ég ætla allavega að banka og sjá hvort einhver sé hérna. Nei! Þetta er góð humin hjá mér. Nei! Elskar indjána, já.
hittinginn, Djáni. Hvernig heitir potturinn minn? Heitir potturinn? Já. Og ef ég seti það smá balsa, það svona satt og fyrir. Svona smá balsa. Erum þið í lagi, krakkar? Nei. Sjóða þig. Ætlar hann að sjóða mig? Já. Ég farin, bless! Nei, ekki fara! En ég fara! Ég fara bara að byrja að ræra! Vitið hvað? Ég lenti einu sinni alveg hræðilegu. Það var ekki veiðumaður. Það var refur. Og refurinn, hann hljóf svo hrætt á eftir mér. Ég var enda með þig. Ég bara svona gróf snjóinn. Og svo bara stakkið mér á bólakaf. Ég var rosalega hrættur. Og ég beið alveg lengi. En svo þegar ég kíkti, það var hann á leiðinni heim að bóndabænum. Ég held að hann hafi verið svolítið svangur, greið. Og mig grunar að hann ætli að kíka hænunnar. Refir þessu hrifnir hænum. En hann gleymdi hænum mjög mikilvægu. Tomten á heima bænum. Tomten búálfurinn, hann gætir bæjarins. Svo ég sé bara ekkert hvernig refur ná að geta náð í hænunnar. Og ef að tomten á bænum, en ég veit að refur geta verið svangir og tomten, hann veit það alveg líka og jólunum á enginn að vera svangur. Á eftir, þá ætlar hún Imma að lesa þessa sögu. Þetta er uppáhald sagan hennar Immu. En það pínu skrítið að þið sjáuð hana Immu ekki. En þið kannski heyrið, þekki kannski röddin hennar. Þetta er uppáhalds jólabókin hennar Imm. Hún er alltaf að lesa hann fyrir hver jól. Ok, núna held ég bara að ég fari út að hlaupa um hagan og svona. Ég held að veiðum mannum sé alveg fannig um ekkert. Ég ekki trætt. Svo ég ekki bara segja, gleðileg jól. Og hafið það gott jólin. Og við munum vera góð. Við alla hérra sem þið sjáuð. Og kannski hina líka. Gleðileg jól. Tomten. Refurinn á heima í miðjum skóginum. Þegar kvöldar, yfirgefur hann greni sitt. Nú hvar á hungraður refur að finna eitthvað að borða? Læðstu hljóðlega, herra refur. Læðstu hljóðlega að bóndabænum. En hvað tungskinnið er bjart þessa nótt. Snjórinn er svo bjartur og stjörnunar svo skærar. Læðstu varlega, herra refur, svo enginn geti séð þig. Varlega. Það er ljós í glugganum og það er fólkinn í húsinu. Já, en enginn mun líta út til þess að sjá hungraðan ref nálgast í snjónum. En einhver sér þig þó, herra refur.
Tomten gamli búhólfurinn sem gætir bóndabæjarinn sem nætur. Í íbúðarhúsinu eru börnin að leika sér. Bráðum farðu í háttinn. Þau vita ekki refinn út í snjónum. Refurinn læðist í kringum fjósið. Það hlýtur að vera eitthvað þar fyrir hungraðan ref til að borða. Læðistu hljóðlega herra refur svo að enginn geti heyrt í þér. Inn í fjósin er allt kyrrt. Kýrnar eru fasta svefni. Hvað kemur kúnum refur við? En mýsnar í fjósin eru vakandi. Komdu nú herra refur, náðu okkur ef þú getur. Við forðum okkur bærin í hólinn okkar á gólfinu. Komdu nú herra refur, komdu að bæða okkur ef þú getur. Hver vill svo sem mýs? Það margt annað sem bragðast mun betur. Varið ykkur hænur. Hér kem ég. Skyndilega heyra hænurnar og refurinn fótatak fyrir utan. Hver að koma í snjónum? Það bara gamli tomten sem gætir bóndabæjunni sem nætur. Varstu rættur herra refur. Hefur þú ekki séð tomten þar sem hann fer á milli húsana? Tomten gamli veit að refur getur verið svangur. Þú veist, þú mátt ekki stela hænunum okkar. Er það ekki herra refur? Hænur, segir herra refur. Mér datt það ekki í hug. Jæja, stakst þú ekki hungraða nefinu þínu í hænsnakofan, segir tomten. Hæ, já bara skoða, segir herra refur. Ekkert athugavert við það. Tomten gamli veit að refur getur verið hungraður. Svona, gerðu svo vel, borðað eitthvað af hafragrautnum mínum. Á hverju kvöldi fylla börnin skálinans tomten af hafragraut. Þau hafa aldrei séð hann, en þau vita að hann þar. Já, hann góður, það ekki? Borðað hann allan. Þú mátt deila með mér hafragrautnum og hverri nóttu, ef þú vilt. En snert ekki hænunar okkar. Við sjáum nú til, segir slægur refurinn, en takk fyrir hvort sem Sáttur og hamingjusamur fyrir herra refur gegnum skóginn aftur í greni sitt. En hve bjart í nótt. Nótt fyrir refi og búálfa. Fólkið í fasta svefni í rúmunum sínum. En morgunstjarnan þegar fann að skína upp yfir trjátoppunum. Tomten, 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 tomten.